akhetan ilitum aphan Karbi solangdo Somindar adang Honghari arat kedo-an sitame nangcherap nangji. Pi apotlo pu tangte je Kurusar Kulaksar aphan kapangrum pon alokot abangke havar amei kave atum abang netum aphan dak ahavar ta nangsengtha, dak ahavar ta nangseng-oi pu jongsi nangkehang do pulo tangte netum aphan Central Committee Office along vang pen nangchingvai nangchingsai pen nangtum along an netum KKC havar amei abangke nangseng ponpo. Laso havar amei kopi aphansi kesengpo? Rongker ahem do ma ave ma, Choyun ahem do ma ave ma, mate nangtum rong isi pen adam asar ahemtun do ma ave ma, kuru ahemtun do ma ave ma, halahai kachethan kachimum ponji anparta me saphong porom puthi kebi rangrang haihui alam sitame kachethan ponji aphansi netum chesik ponlo, lapen chesik ponlo. Non KKCA Inglongkiri havar amei atum punon, ba KKCA Lumbajong havar amei atum punon, KKCA Dhansiri havar amei atum punon, KKCA Dorduli havar amei punon, mate la-an ahavar atum punon sita pini nangkarjap dunthip abangke methang anim kachinghon pensi nangkarjap dunthip. Ladak ke komane political aphan ale do-i mene pu aphan netum keklem kali. Ladak ke itum ke nim pinak, nim angbong Christian, Hindu, Honghari, Lokhimon, Joy Guru, Sanatan, Sikh, Ayan lapen Buddhist, kaprek kaprek adhormo Karbi atum rimdun dopik tahai sita rimdun sar angbong pen aklengsi mate abarim nai ke Honghari adhormo helo, KKCA pen keklem pon hai abangsi ahokpetlo, lapen Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame choro parpiklo, kedamtang apor pen sitame netum aphan yearly Indigenous Tribal Faith and Culture pen sitame lakh kep kep atangka ningkanvang nangpalelo lapen non abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame atumi pangdak tekanglo, itum kachopha aluhi sarpo mate itum kachopha pon Agriculture Board Chairman pen sitame pangdak tekanglo. Penang pen abangke Council along pen sitame lakh pho an abangke nangpi ponpo. Lapen KKCA aphan longle phelang pen chenglok hemtun kekimi aphan sitame bangso aningkan angbong pen netum aphan nangpi ponpo pusi alanglitum lamchak pilo. Lasi netum akero pilo, ning aklong pen chorolo, ansose Karbi Anglong Autonomous Council sitame nim aphan tame ingthur pon nangpo. Christian atum develop piklo, church dolo, Lokhimon atum ta mondir dolo, kadokave chethan chimum akuru ahemtun do-etlo. Seta aron barim atum pini arni anta avedet, District Council longlok pen pini anta avedet. Sitame nim keklem kedam ke freedom of religion, Article 25, 26, 27, 28 pen ketok do. 29, 30 along ta do, je religion and culture, jutang jubat nim rokom ke klem ponme dam ponme pusi kapangdak pon do. Lasi neli la-an than pensi pini pherangke amei kepha along abangke neli lapu-an pen thanpo, pachinipo, ba pachini pon cholo, lapen itum atiripi ameiphu Sar Dhonsing Teron Pongsi aphan tame ning klarsap pen itum chorolo, pi apot ma pu tangte alangli inut Karbi nim rokom aputhak alangli aphrang aputhak keklemlo, Art and Culture alongsi department alangli sakuri ta choklemdunlo, alangli nangkeja pon mesen ajoksi netum kadokave ke alangliphi netum kejun abangke ning arong parlo, lason saru sarhang pen kachelang long pensi lason nim KKCA netum kapangtang longlo, pen neli jongjong sitame ikhi dat avedet sita arnam aphan pu ning kangsam pen neli ahin pen sitame Longhong aphan kenam thuji dorde phophe lapen penap alom executive meeting do-i pu pen chenglok aphan abang ta kunter si neli ahin pen ta archak dunlo, lahelo jo. Thetan itum aphan Karbi solangdo Somindar adang Honghari arat kedo-an sitame nangcherap nangji, pi apotlo pu tangte je Kurusar Kulaksar aphan kapangrum pon alokot abangke havar amei kave atum abang netum aphan dak ahavar ta nangsengtha, dak ahavar ta nangseng-oi pu jongsi nangkehang do pulo tangte netum aphan Central Committee Office along vang pen nangchingvai nangchingsai pen nangtum along an netum KKC havar amei abangke nangseng ponpo. Laso havar amei kopi aphansi kesengpo? Rongker ahem do ma ave ma, Choyun ahem do ma ave ma, mate nangtum rong isi pen adam asar ahemtun do ma ave ma, kuru ahemtun do ma ave ma, halahai kachethan kachimum ponji anparta me saphong porom puthi kebi rangrang haihui alam sitame kachethan ponji aphansi netum chesik ponlo, lapen chesik ponlo. Non KKCA Inglongkiri havar amei atum punon, ba KKCA Lumbajong havar amei atum punon, KKCA Dhansiri havar amei atum punon, KKCA Dorduli havar amei punon, mate la-an ahavar atum punon sita pini nangkarjap dunthip abangke methang anim kachinghon pensi nangkarjap dunthip. Ladak ke komane political aphan ale do-i mene pu aphan netum keklem kali. Ladak ke itum ke nim pinak, nim angbong Christian, Hindu, Honghari, Lokhimon, Joy Guru, Sanatan, Sikh, Ayan lapen Buddhist, kaprek kaprek adhormo Karbi atum rimdun dopik tahai sita rimdun sar angbong pen aklengsi mate abarim nai ke Honghari adhormo helo, KKCA pen keklem pon hai abangsi ahokpetlo, lapen Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame choro parpiklo, kedamtang apor pen sitame netum aphan yearly Indigenous Tribal Faith and Culture pen sitame lakh kep kep atangka ningkanvang nangpalelo lapen non abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame atumi pangdak tekanglo, itum kachopha aluhi sarpo mate itum kachopha pon Agriculture Board Chairman pen sitame pangdak tekanglo. Penang pen abangke Council along pen sitame lakh pho an abangke nangpiponpo lapen KKCA aphan longle phelang pen chenglok hemtun kekimi aphan sitame bangso aningkan angbong pen netum aphan nangpiponpo pusi alanglitum lamchak pilo. Lasi netum akero pilo, ning aklong pen chorolo, ansose Karbi Anglong Autonomous Council sitame nim aphan tame ingthurpon nangpo. Christian atum develop piklo, church dolo, Lokhimon atum ta mondir dolo, kadokave chethan chimum akuru ahemtun do-etlo. Seta aron barim atum pini arni anta avedet, District Council longlok pen pini anta avedet. Sitame nim keklem kedam ke freedom of religion, Article 25, 26, 27, 28 pen ketok do. 29, 30 along ta do, je religion and culture, jutang jubat nim rokom ke klemponme damponme pusi kapangdakpon do. Lasi neli la-an than pensi pini pherangke amei kepha along abangke neli lapu-an pen thanpo, pachinipo, ba pachinipon cholo, lapen itum atiripi ameiphu Sar Dhonsing Teron Pongsi aphan tame ning klarsap pen itum chorolo, pipon ma pu tangte alangli inut Karbi nim rokom aputhak alangli aphrang aputhak keklemlo, Art and Culture alongsi department alangli sakuri ta choklemdunlo, alangli nangkejapon mesen ajoksi netum kadokave ke alangliphi netum kejun abangke ning arong parlo, lason saru sarhang pen kachelang long pensi lason nim KKCA netum kapangtang longlo, pen neli jongjong sitame ikhi dat avedet sita arnam aphan pu ning kangsam pen neli ahin pen sitame Longhong aphan kenam thuji dorde phophe lapen penap alom executive meeting do-i pu pen chenglok aphan abang ta kunter si neli ahin pen ta archak dunlo, lahelo jo.